حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وقربته ونسأل بأن الله الكريم تغسل مغفرة سيد الأولياء المسلك ورد مغاربه ولجميع المشايخين ومعلمين وصلى الله عليه وسلم عبد القادر الشيخ كل شيء الشيخ حسن البشر وسلم وابو رحمه وسلم الإمام محمد بن محمد بن محمد الزاري وسلم بن شرحان البني سيدي ومحمد محمد بن عبد الكريم السمد المداني وخليفته ومولانا قطب البلاد الشيخ محمد الرشاد بن عبد الكريم بن البلد الشيخ محمد زين بن محمد سيما كسر الوالد إسماعيل الشيخ محمد شرحاني علي الشيخ محمد شرحاني عبد الباقي قطب الله بن ربيع روحين علي بن الله شرحات أبي محمد بن حسن الولي المسر الحج محمد سامي الحج محمد رمل شمد الفرد سيد محمد ياسين بن سلف علينا سيد القدس سيد محمد بن علي والملك وأستاذ العارف بن الشيخ عبد الصمد بن الرحمن بن الصلاة ورحمة الله تغشى ورحمة المغفرة على ما نوى به شيخنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم لدى كل حرف كتب ويغصب عبدا عابدين ظهر الظاهرين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah atas nikmat pemberian karunia Allah yang tidak terhingga. Di antara nikmat terbesar adalah kita ditakdirkan dan dijadikan orang Islam dan orang yang beriman, dan lagi Allah Ta'ala memberikan nikmat sehat walafiat kamilah. Dan di ini malam Allah berikan anugerah terbesar, duduk di majlis ilmu demi menjunjung tinggi suruh daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari sama-sama kita memperbaharui niat karena mengikut akan hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan niat sengaja aku menuntut ilmu agama karena melaksanakan suruh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam senantiasa hanya tercurah kepada Nabi agung, Nabi besar, sang kekasihnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Habibuna wa Syafi'una wa Qurratu A'yunina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Begitu pula kepada para sahabat, kerabat, keluarga ahli bait, zuriat-zuriat Rasulullah dan semua orang-orang yang ikut serta menolong dan memperjuangkan, meneruskan daripada risalahnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Qala al-musannif, berkata al-alim al-allamah al-wali Syekh Abdul Somad bin Abdurrahman Al-Limbani, syahdan, apabila engkau bangun daripada tidur, maka hendaklah engkau bangun dahulu daripada terbit fajar, dan adalah yang pertama-tama berlaku di dalam hatimu dan lidahmu itu zikrullah. Kita umatnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diatur sedemikian rupa, indah, nyaman, damai, asal kita mau mengikuti. Diatur, hendak guring diatur, bangun guring diatur, dituntun dengan syariat yang dibawa Rasulullah SAW dan langsung dipraktekkan oleh kekasihnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi apa yang akan kita gawi, adab guring, bangun guring, dan seterusnya nanti itu dilaksanakan oleh Habibina Muhammad. Itu digawi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi mudah-mudahan kita berataan apa yang digawi Rasulullah kita ikut juga.
Karena orang-orang nang bujur cinta dan punya mahabbah dengan Rasulullah, apapun yang pernah dikerjakan oleh Rasulullah, mereka berusaha untuk mengikut dan mengerjakannya. Sehingga mereka mempunyai rasa di dalam hatinya seakan-akan ketika mereka mengerjakan dan menggawi sebagaimana apa yang pernah digawi oleh Rasulullah, seakan-akan mereka melihat akan wujud sang kekasihnya pada ketika mengerjakan apapun yang disebut dengan mutabaah itu. Jadi batin itu nyambung, batin nyambung. Jadi sini dia turun kawa jesidin bangun tuh sebelum terbit fajar. Fajar ini dua, fajar kazib dan fajar sodik lah. Kazib tuh fajar nang pemulaan timbul kemudian tenggelam pulang, makanya fajar kazib itu dusta lah. Nggih kada sampai ke siang, kalau sodik sampai ke siang timbulnya. Jadi ini berarti sekurang-kurangnya kita bangun daripada guring setidak-tidaknya sebelum fajar sodik, itu sekurang-kurangnya. Munnya kawa, udah naik kawa, inggi munnya kada kawa tiap hari ada ya tuh. Kadang seumuran tuh bangun nang jam 6 jam 6 kan, kada seumuran maksudnya tuh, kan ada aja itu, inggi. Ya kan nyaman ya orang bangun subuh nih ya, inggi sigar. Maka hendaklah engkau bangun dahulu daripada terbit fajar, dan ada yang pertama-tama berlaku di dalam hatimu dan lidahmu itu zikrullah. Baik hati, baik lidah ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inya kita dilatih barataan, baik bini-bini atau laki-laki. Ketahuan ya bunai apa yang ada di hati kita, apa yang ada di dalam otak dan pikiran kita. Ketika kita bangkit tuh daripada ading mati nih, dang sanak mati nih. Guring itu ding sanak mati lelah. Ini apabila kita tuh bangkit daripada awal, daripada bangun guring nang disebut adalah saudaranya mati ini, apa permulaan yang kita ingatkan, itulah kadang yang ada di otak dan di hati kita. Kalau bujur hati ini selalu merasa bersama dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, maka hatinya pun akan langsung mengingat kepada Allah dan mulutnya pun akan menyebut nama kekasihnya. Kenapa ini alhamdulillah? Karena kadada nang bujur dijadikan kekasih di dalam hatinya kecuali adalah rohnya. Kenapa demikian? Karena sidin kada suah mendustai. Sidin bila berjanji bujuran, sedangkan makhluk ini ya kadang tempat, kadang kada, kadang bujur, kadang kada. Itu jujur aja. Kenapa demikian? Ya maklum aja kita nih kadang lupa, ya Allah. Kadang kada ingat, bahkan ada juga dasar kada diingat. Nah, ini wajar. Jadi bila kada ingat wajar aja kita ini, kita makhluk pam, kita nih nisyan, kita nih ya manusia deh. Ya mudah-mudahanlah hati kita setidak-tidaknya anak-anak halus tuh, walau inya kada dilajari apa dulu, walau inya kada bisa sambungan-sambungan daripada doa-doa yang diajarkan oleh Rasulullah dan oleh ulama kita, setidak-tidaknya bangun guring tuh dimuntung kita mengucapkan alhamdulillah. Alhamdulillah berarti memuji kepada Allah. Kenapa memuji kepada Allah? Jikalau Allah kada membangkitkan dan kada membangunkan kita daripada tidur, mungkin salajur bisa. Kanya hendak guring barelaan punai. Bebinian jangan kada ingat mentareda lawan laki hendak guring jaka kau bersalaman, kada gampang pahalanya tungai konol benar. Ujuran dong, tinggi bebinian, mana bebinian nih kata dah. Nah inggi, jangan supan, jangan gengsi, bujuran dong, bujuran. Pian seorang wanita tuh hendak guring mentoreda lawan lakinya, lakinya pun
punya bininya menyuruh ayo ya Allah ulun yang ayo minta reda lawan pian ge rencak bunguli pian ya kan bujur ini nggih rencak ngambil duit pian kada bapada tarela ujian nang laki yang pian itu segala-galanya bagi ulun jangankan duit mati pun siap demi pian lo himung ay bini tarela nggih barelaan gitu bagus cium kada gampang berkahnya insyaallah nggih dikira pahalanya halus gonal kada halusan apalagi lah kita nang wisian nuju nggih punya ada kesempatan jangan lawan kuitan jangan kada bersalaman nggih apalagi lawan abah insyaallah karena abah nih kadang sifatnya liar kalau mama itu kadang sifatnya istiqomah di rumah kadang abah nih berusaha ke sana kemari kadang jauh kadang dekat kadang parak kadang jauh kadang nentuk berangkat pagi hari ini belum tentu sore nanti ia bisa pulang siapa tahu ketentuan ajal Allah menjemputnya di perjalanan jadi punya ada kesempatan untuk bersalaman untuk mencium dan menghirup barokah daripada telapak tangan seorang ayah ciumlah jika ada jaminan abah tuh isuk masih hidup kada ada jaminan seandainya ada jaminan ayo pagi kena aja bersalaman lawan abah kada tentu siapa tahu itu musafahah bersalaman kita minta rela kita minta reda kita yang terakhir kalinya kada tahu kita kada mesti harus tulah mudahan abah reda nang dihadang itu sidin reda lawan kita dunia akhirah mama kita reda lawan kita dunia akhirah ya insyaallah pun selamat insyaallah selamat sudah mudah-mudahan yang jadi abah selalu kada mencabut reda lawan anak-anaknya ya apapun kelakuan akhlak anak kita baik kurang adab dan sebagainya mudahan selalu mendoakan kepada Allah Ta'ala agar Allah memberikan taufik dan hidayah dan Allah Ta'ala menjadikan ia akan sebagai hamba dan umatnya Nabi Muhammad yang siap merubah yang kurang baik menjadi yang lebih baik dan kita sebagai orang tua selalu reda terhadap mereka amin Allahumma amin. Mudahan jangan mencabut rasa reda. Bilanya mencabut rasa reda, kadusah jadi laki-laki dah. Nggih. Kadusah bebini. Sabah anak. Kenapa? Gara-gara kita menyebabkan umatnya Nabi Muhammad di dalam kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Coba pian renungkan, anak kita umatnya Rasulullah dan hambanya Allah Subhanahu wa taala. Timbul dengan kemarahan dan seterusnya, timbul kita kada reda terhadap anak kita sampai mati. Kadakah kita menyakiti Nabi Muhammad? Kadakah kita menyakiti Allah? Kadakah kita menyakiti sang kekasihnya Allah Subhanahu wa taala? Kadang secara pikiran kita ini pendek benar. Dikira cuma hubungan dengan kita, kada. Ini anak kita hamba Allah, ini anak kita umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika kita kada reda menyebabkan anak kita mendapatkan murka Allah dan kasihan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diganang-ganang tungai Rasulullah itu diganang-ganang karena jagar batamuan. Mudahan jangan hidup ini semau kita dan menurut anjuran nafsu amarah kita. Titik akhir kita pasti akan menemukan yang disebut babul maut. Titik terakhir kita akan dibawa ke yang namanya barzakh. Maka jikalau tidak bisa melihat wajah indah Nabi Muhammad dan kita bisa tidak menatap wajah Rasulullah dan kita tidak berjumpa dengan Rasulullah, kada akan dibuka pintu surganya Allah Subhanahu wa taala. Kita ini cagar bertamuan. Seandainya ditanya oleh Rasulullah, apa yang kau perjuangkan untuk agamaku? Apa yang kau korbankan untuk agamaku? Apakah engkau selama hidup coba memikirkan perut? Coba memikirkan keluargamu?
Tidakkah sedikit otakmu dipergunakan untuk memperjuangkan agama yang dibawa Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kita introspeksi diri sama-sama. Sudahkah kita berjuang untuk agama Habibina Muhammad? Sudahkah kita ikut serta meneruskan perjuangan Rasulullah? Atau tidakkah selama ini hanya yang kita pikirkan diri kita dan keluarga kita? Tidakkah terlintas di otak kita bagaimana supaya agama yang dibawa Habibuna Muhammad, yang awalnya penuh tantangan, penuh ujian, penuh cobaan, agama yang saat ini kita nikmati, ini dibanjiri oleh air mata dan tumpahan darah yang mengalir. Demi apa? Demi tegaknya kalimatul la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sekecil apakah penting ada perjuangan? Nang ada duit lebihan lawan duit, nang ada diberi Allah kepintaran otak masalah kemaslahatan agama, ayo pergunakan dengan bijaksana dan baik. Yang diberikan tenaga oleh Allah, silakan. Semua kita ada andil, semua kita ada bagian. Insyaallah dengan bersama-sama memperjuangkan agama yang dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insyaallah kita ikut serta di dalam perjuangan para salafun saleh, para ulama. Kada gampang tuh, ada sedikit nyawa yang harus melayang, tidak sedikit. Berapa leher yang harus dipenggal sehingga Islam sampai kepada kita saat ini. Islam inilah satu-satunya agama yang menyebabkan kita selamat dunia dan akhirat. Inna dina indallahil Islam. Karena agama yang dibawa Rasulullah adalah menghancurkan syariat-syariat yang terdahulu. Syariatnya Nabi Muhammad menghancurkan syariat-syariat yang dahulu dibawa oleh Nabi. Apa artinya? Disuruh mengikut agama yang dibawa Rasulullah karena beliau adalah Nabi akhir zaman. Mudah-mudahan bisa tidak-tidaknya di rumah kita lah ada andil ya, sebagai orang tua, sebagai mama, selalu mudahan rida kepada putra putrinya itu barang. Karena apabila pian murka, pian kada rida, Allah kada rida juga tong. Allah tak kada rida juga. Sakitnya hati nang pian tahani lebih sakit para wanita-wanita pejuang dulu. Tidak apa-apanya kita, ada apa-apanya. Alhamdulillah. Mudahanlah kita, mudahan kada sekadar parut nang dipikirakan, kada sekadar makan. Karena makan itu banyakannya kadang berusaha tuh demi makan karena berusaha kita bulik-bulik kayak itu bang sudah. Mudahan kada sekadar itu. Kenapa jadi berusaha gasan makan bang berusaha pulang. Jadi tepunta-puntal kayak itu, makan gasan berusaha gasan makan. Mudahan ini Allah mengenang membukakan hati ini. Dasar Allah memberikan taufik dan hidayah. Jangan patah semangat kita. Kadang kawan pindah mundur, seorang mundur juga. Jangan nang kita perjuangkan Habibuna Muhammad. Kadakah kada terlintaskah di otak kita sebagaimana kita kalau nanti berjumpa dengan Rasulullah dan kita ditanya, sedangkan kita punya kemampuan, kita punya harta, kita punya kekuatan, kita punya akal sehat dan seterusnya, ditanya oleh Habibuna Muhammad, apa yang kau perjuangkan untuk agamaku? Apa yang kau korbankan untuk agamaku? Bagaimana kita bisa menjawab? Maka ini pasti bertemu. Kalau nggak bertemu dan nggak melihat, nggak akan masuk surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kayak orang-orang yang punya cinta dan rindu, siapapun, petani kah, siapakah, guru kah, kada kah, orang awam kah, bisa ilmu banyak kah, sedikit kah, walau ilmunya sekadarnya, nang bisa cinta dan rindu, maka di dalam hatinya ini selalu berkeinginan untuk bisa berjumpa dengan Rasulullah, baik di dunia terkhusus di negeri akhirah. Ini itu tujuan anu kita merenung saudara.
anu demi Rasulullah bener, biar sakit, demi Rasulullah biar gadik, demi Rasulullah biar habis duit kada apa-apa. Ujuran bagaimana Sayyidatuna Khadijatul Kubra radhiyallahu anha, berapa uang kita yang kita miliki enggak ada sebanding dengan uang Ummul Mukminin Sayyidatuna Khadijah. Hampir 2/3 kekayaan kota Mekah milik Ummul Mukminin Sayyidatuna Khadijah. Semuanya habis. Bahkan jaka bahasa kita sampai jaka ibadat bahasa kita di sini tuh gasan nukar gula aja kada kawa lagi, gasan nukar kopi aja kada kawa lagi. Sampai baju sidin, insyaallah bertambah. Sampai untuk kain kapan pun nggak ada. Hanya di antara syirah yang disebutkan, Ummul Mukminin meminta kepada Rasulullah melewati Fatimatul Qurra'il Batul, putri yang tercinta, yaitu meminta surban hijaunya Rasulullah agar dijadikan kain kapan Ummul Mukminin Sayyidatuna Khadijatul Kubra. Satu, memang untuk kain kapan kada ada berisi. Dua, mengambil barakah. Karena seluruh batang tubuh Rasulullah nang berberkah, insya Allah apapun yang menyentuh di batang tubuh sidin semuanya mengandung keberkahan yang luar biasa. Kadang orang kada paham kenapa jadi mencium misan wali-wali Allah Ta'ala, orang-orang soleh. Seluruh batang tubuh orang soleh wali Tuhan itu penuh keberkahan. Batang tubuh yang tersambung dengan kain kapan pun barakah. Kain kapan yang tersentuh bumi, tersentuh tanah itu pun barakah. Kemudian di atas tanah diandaki 2 mesan, maka mesan itu barakah karena terhubung dengan jasad yang mulia, jasad yang sudah mendapatkan pandangan daripada Allah Subhanahu wa taala, jasad yang habis-habisan memperjuangkan agama yang dibawa Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan para pemuda Islam terus semangat, terus memperjuangkan agama Rasulullah. Apapun sindiran, cacian dan makian yang menghalangi kita, terus maju demi Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita barataan diridai Allah Subhanahu wa taala dan kita barataan mendapatkan syafaatul ujma habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Jadi kita berkumpul, bermajlis, duduk bersama, bermunadharah, bermusafahah, beradu pandang satu dengan lain, duduk dengan sejajar seia sekata demi memperjuangkan agama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, mengambil warisan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi di dalam kitab sini hendaklah jasidin hati kita ingat kepada Allah dan berzikir kepada Allah lidah kita. Jadi setidak-tidaknya alhamdulillah. Sini ada doa yang disebutkan sidin, tak panjang ada doa yang biasa kita baca. Masa kali-kali bacalah nang panjang ini, nyaman aja insyaallah. Nyaman. Kalau pian kada berkitab umpat memoto kena sekali barang nang panjang nih terbaca mon kada ko tiap hari. Lalu ada kita hubungan dengan Syekh Abdul Somad yang terhubung dengan Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, karena kitab ini banyak dinukil daripada Bidayatul Hidayah, karya karangan Imam Ghazali Qutbul Ulum Al-Imam Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali. Nyaman weh ini. Ada sedang membasuh ke tukang foto lagi. Ya Allah, HP-nya gono-gono sudah. Ada juga nang dilihat. Guring tuh nyaman habis kesahai. Karena guring tuh adingnya mati. Nah, di dalam kitab ini disebutkan, maka baca olehmu pada ketika itu, Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amasana wa ilaihin nusyur.
sambungannya panjang. Asbahna wa asbahal mulku lillah wal azamatu was sultanu lillah wal izzatu wal qudratu lillahi rabbil alamin. Asbahna ala fitratil islam wa ala kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan muslima wa ma kana minal musyrikin. Allahumma inna nas'aluka an tab'athana fi hadzal yawm ila kulli khair وأعوذ بك أن أجترح فيه سوءا أو أجره إلى مسلم. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. نسألك خير هذا اليوم وخير ما فيه ونعوذ بك من شر هذا اليوم والشر ما فيه. Maka apabila engkau memakai akan kain, maka hendaklah engkau niatkan dengan dia mengerjakan suruh Allah Ta'ala pada menutup auratmu. Dan jangan engkau qasatkan memakai kain itu supaya dipuji orang, karena qasat yang demikian itu jadi riya, yaitu haram. Jadi bila kita berpakaian hendak minta lihat lawan orang, haram. Kenapa jadi hendak minta lihat? Berartinya belum bujur di hati itu merasa dilihat oleh Allah, dan kadang merasa cukup dengan sifat basarnya Allah Ta'ala. Mun orang tuh merasa cukup dengan sifat basar Tuhan, artinya Allah selalu melihatnya, dan nangkau membalas kebaikan nangkau melihatnya juga. Mun makhluk nang lain, cuma kita ini kena tipu-tipu daya ya Allah. Inggih. Padahal nang hendak kita minta, nang hendak kita lihatkan lawan orang lainnya membalas ya kada kawa. Ya Allah, berbuat baik ya kada kawa, mun kada Allah menolongi. Sedangkan Allah nang selalu melihat, itu nang sebujurnya kita perhatikan. Jadi orang nang masih hendak minta lihat dengan orang lain, berarti inya kada merasa cukup dengan penglihatan Allah Subhanahu wa Ta'ala terhadap dirinya. Cukup aja tuh, Allah melihat kita, menyaksikan kita. Allahu sahidi, Allahu nadhari, Allahu ma'i, Allahu qaribun minni. Gak ada yang paling dekat dengan kita kecuali yang menciptakan, yang mengolah, yang memproduksi kita. Lain daripada itu gak ada lagi. Gak ada. Jadi niat nutup aurat. Jadi buat betapih kan, ya kan ini mun kada dilatih bisa kada ingat. Dilatih, nggih mudahan kawa. Jadi bila menutup aurat, niatkan sahaja kau menutup aurat menjunjung tinggi suruh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mengikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sudah berarti pahala gonol, pahalanya tuh gonol benar. Nggih. Bagamiskah membaju kata serah. Ini penting niat untuk aurat itu. Kemudian terkhusus pula ibu-ibu, bini-bini. Nggih. Babinian apabila berbaju, apalagi baju itu bagus, satu dari niatnya adalah menutup aurat, menjunjung tinggi suruh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian apabila baju itu bagus, ganang-ganang Sayyidatuna Khadijah, ganang-ganang Ummina, ya Allah. Mama kita tuh diganang-ganang. Kenapa mangganang? Minta izin jar guru ulun lawan sidin. Kenapa? Karena ibu daripada Ummul Mukminin Sayyidatuna Khadijah al-Kubra adalah ibu orang beriman balataan. Beliau terakhir punya baju yang banyak tambalnya. Kita bagus, bahkan kada lagi tambalnya. Oleh karena itu ganang minta izin ya ummana, inggih ulun memakai bata bagus kadapian. Inggih bayang baca suratul Fatihah. Kalau ulun rajin di majelis perempuan sering menyarankan hafali nang sa'dana ka lagu santai nang sa'dana fil dunya faujana fil ukhra bi Khadijatal Kubra wa Fatimah Zahra. Lagi berabah santai ya Allah. Suara bungas belum wah.
laki ini lakas bana larut rasa dinyanyiakan ya Allah. Untung juga bisi bini suara bungas tuh terhibur lakinya. Lain nang penyanyi nang sakitnya di sini tuh ada cocok hendak guring bujang sakit kebujukan ya Allah. Ini wujud keberuntungan luar biasa. Sa'adana fid dunya faujana fil ukhra bi khadital kubra wa fatimatan zakara. Bisa biar lagunya atau ya wahibal atayakah ya wahibal ataya اغفر لنا الخطايا بأشرف البرايا وأمنا خديجة بأشرف البرايا وأمنا خديجة. Sambil membayang-bayangkan, wahai ummina, izinkan ulun dan keluarga ulun bisa bermalam di rumah pian di Makkatul Mukarramah. Mudahan bisa ke wajah Makkah wal Madinah. Bila ke Makkah jangan kada bermalam di rumah Ummul Mukminin, walau dihancur, walau sudah diratakan dengan tanah, tapi sana bekas turunnya wahyu, bekas lahirnya anak Rasulullah, berkat di sana tempat beribadahnya Habibuna Muhammad SAW, tempat lahirnya Fatimatul Gharra, tempat lahirnya Hasan wal Husain, cucu baginda Rasulullah SAW. Kalau setengah malam ini koler banget. Masalah di hotel tuh Jakarta tuh harap-harap hotel. Ya. Coba pian renungakan wujudan tuh. Kita tuh belang ke sana wadahnya wadah Ummul Mukminin. Kada hakun malam bekas rumah sidin tuh kan coba. Anak nih belang kuitan kada hakun malam kan loco loh. Loco. Nggih, mudah-mudahan. Jadi kadalah babinian jabang lalakian gini munya belah. Nggih. Handap aja kalau menyulun buan haji menyair bah bisa menangis buan pian. Karena haji ini suara hati. Luar biasa. Itu memang kelebihannya dan itu pemberian Allah Subhanahu wa taala. Bagi orang yang paham dan mengerti, maka hatinya tertuju kepada Rasulullah dan langsung ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada sang pemilik keindahan yang sangat sempurna kecuali Allah Jalla Jalaluhu wahdah. Keindahan Allah, keelokan Allah dimadharkan Tuhan, diwujud kekasihnya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kalau waktu di surga itu disuruhku seluruh qori nang di dunia ini nang ahli Quran tadi suruh mengaji, tercengang makhluk. Batu datang Nabi Daud pulang pacah beratan. Karena Nabi Daud ini bilanya mau urak suara, angin kada sanggup lagi bergerak, apalagi burung. Saking merdunya suara Nabi Daud. Batu bang siapa lagi? Limbah mendengar suara insanul kamil Sayyiduna wa Habibuna Muhammad, kada angin lagi tegana, kada sanggup bergerak napas manusia. Saking dahsyatnya suara Rasulullah SAW. Betul siapa lagi? Balung undanya Tuhan. Ini hanya ulahan unda beratan nih. Nah, Masya Allah. Maka kita orang beriman ini kena dibuka akan Tuhan muka sopah yang 70.000 dinding deh, melihat kena akan keelokan jat wajibal wujud Allah Subhanahu wa taala di dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Wah, umay. Mudahanlah di hati ini ada juga cinta naon rindu tuh hendak mati ini jangan pindah takutan. Masalah berdoa panjang umur itu melaksanakan surah Allah dan surah Rasulullah memang bahkan kawas sampai 100 tahun mudahan berkah itu nah ini cuma pian orang yang membantu masjid, membantu musholla, membantu majelis ilmu diulahkan Tuhan rumah di dalam surga kan kada hendak kalakas mendiami rumah yang diulahkan Tuhan dari iyalah
Siapa membaca tasbih ya Rasulullah ditanamakan pohon jaka kada kurma kada alupang kurma Arab, kurma Madinah atau kurma Kalimantan, kada itu lagi harat kebunnya nih harat. Siapa sekali membaca subhanallah bihamdi bertasbih kepada Allah ditanamkan satu pohon di dalam surga Allah subhanahu wa ta'ala. 100 kali pian bayangkan ya kali 40 tahun rindang kabun pian ini sudah rindang. Dan siapa yang melaksanakan sholat kemudian melaksanakan puasa dan zakat, maka disiapkan para bidadari nang sigalak mata daripada ciptaan Allah subhanahu wa ta'ala. Ini memancing hati nih supaya mau cenderung kepada akhirah, punya kada mau juga kada tahu lah gitu. Ini kan apa jadi kada cinta akhirah kadang Enggi, anu nang dicintainya tinggal di dunia ini bang ulah kada tercintai akhirat. Nang dicintai banan tinggal di dunia, harta tinggal di dunia. Coba jaka kiri makan dahulu. Mana banyak aja wadahnya majelis ilmu perlu. Nah, enggi ngiri makan dahulu berarti siapa kada hendak menikmati. Ya Allah. Wah, sudah diberi Tuhan, masya Allah. Maka penjaganya itu setiap pintu 4 tua. Ya dari itu kada kehitungan lagi. Tapi nang lebih daripada itu kada sekedar itu. Bagi orang yang diberikan anugerah oleh Allah Subhanahu wa taala adalah ditambah-tambah cinta dan rindu kepada Allah dan terkhusus juga kepada baginda Nabi SAW, maka pertemuan itulah yang sangat mahal bagi mereka sampai mereka menamakan yang dinamakan Babul Maut dengan sebutan pintu emas bagi sang kekasihnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya hendak dikain, makanya Al-Qutub Al-Mawjud As-Siddiqiyah Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad bin Umar Gresik ketika wasiat Sidin adalah ketika Sidin meninggal diarak turun mulai rumah jenazah ini sampai ke di samping Masjid Jami yaitu Gresik itu diarak dengan hadrah. Jarang wasiat wali Tuhan ini jarang. Tapi Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad bin Umar Gresik, kutubnya Gresik, minta arak. Kenapa? Karena laksana panganten. Kan berjumpa dengan sang kerinduan, berjumpa dengan sang kekasih, itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahadrah siang tadi haul sidin. Ya Allah. Kita bertahlil sedikit mengenang Habib Abu Bakar bin Muhammad bin Umar Gresik dan Habib Muhammad bin Husain Ba'bud Lawang, ya Allah, dan para guru-guru kita yang lain, dan juga orang tua kita almarhumah Nini datuk kita nang katapi taganang dengan berkat majelis insyaallah tak kirimi setiap sebulan sekali, paling lambat setengah bulan sekali. Datuk kita tuh tak kirimi badataan bujuran tak berkat majelis ini. Inggih pian jaka Tuhan tuh membukakan pahala, jaka Tuhan tuh membukakan pahala dan dosa dinampakakan Tuhan pahala pian yang duduk di majelis ilmu ini insyaallah bisa dipunduni kosong rumah badatan hadir di majelis badatan. Kenapa? Karena seandainya Tuhan dihatakan saking gonolnya besarnya makom dan kedudukan serta pahala yang diberikan Allah duduk di majelis ilmu, maka semua mereka akan meninggalkan rumahnya pasar gan hidup di wilayah majelis. Tapi Tuhan sembunyiakan wang lah. Jadi nang mana melihat aja nih, nang mana kada. Majelis itu obat tuh, obat. Aja nang pina garing-garing itu bawa aja ke majelis. Banyak orang-orang soleh itu di antara niat nuntut ilmu hadir ke majelis adalah obat dari segala penyakit yang mereka alami. Obat. Jadi nang garing-garing sedikit aja, kadang guru garing-garing sedikit mana hanya seorang ini hanya sakit batis sedikit dah libur tinggi niatakan mulai rumah di samping menuntut ilmu agama dan menjunjung tinggi surah Allah Ta'ala, niatakan berobat ke majelis insyaallah. Ini kenapa? Karena dihadiri para wali-walinya Allah, dihadiri para malaikat-malaikat Allah, bahkan ruh Sayyiduna hadir di majalisul ilm. Karena perkataan Imam Malik, ruhnya Nabi Muhammad SAW akan hadir di majalis ilmu. Karena sidin ampun ilmu.
kita kaita jualah. Jadi ini kembali ke kitab. Jadi memakai kada perempuannya yang ditekankan, kita laki-laki pun beidin lawan Rasulullah. Inggih memasang gamis juga inggih beidin. Kada ada sebujurnya nang bagamis itu kecuali Rasulullah nang mencontohkan. Inggih ini. Kenapa menjadi minta izin? Ampun sidin, untung baratannya ampun sidin. Tinggi. Alam semesta ini diulah Tuhan berkat Rasulullah, berarti alam ini miliknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beizin memakai ampun orang tu beizin. Sampai napas kita ini ke miliknya Rasulullah. Lagi jasmani awak kita, pakaian kita diulah Tuhan, laulaka lima khalaqtul aflaq. Sebilah bulu hidung ada dibikin Tuhan kan tanpa berkat Rasulullah. Kada ada di seluruh batang tubuh kita yang diciptakan Allah kecuali karena dan berkat akan kekasihnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu bang jadi widin jaka makan di samping membaca doa, bacalah salawat walau sekali. Ini semuaan mengimai baju, bacalah salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Beizin lawan Rasulullah. Karena hakikat alam semesta ini adalah diserahkan Allah kepada Habibul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Punya kita kada beizin, kurang adab dan kurang akhlak kita. Mudah-mudahan lah khususnya anak-anak kita yang anum-anum, jadi mudahan memakai baju sebaik apapun baju kita, sebagus apapun baju kita, apapun mereknya, semahal apapun, jangan kada ingat berniat daripada menutup aurat, menjunjung tinggi suruh daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan jangan kada ingat membaca bismillah dan membaca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini adab ini kan qada hajat kalau pulang nilah. Gini anu babnya syariat, bab syariat Karena hakikat daripada syariat itu adalah memandang nikmat. Hakikat daripada syariat adalah memandang nikmat. Makanya di antara menurut para guru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk ke Gua Hira, apa yang sidin baca di antaranya adalah syuhudun nikmah, musyahadah nikmat Allah Subhanahu wa taala. Dan belum dilantik menjadi nabi dan rasul, yang paling banyak keluar dari mulut Rasulullah adalah lafaz Allah. Belum dilantik. Tapi Rasulullah nang melajari adab Allah Subhanahu wa taala. Ini syariat. Nikmat kalau berada. Akan kita nih karam di dalam nikmat. Inggih. Jawab yang jadi dalam contoh ibadah apakah di dalam syariat ini, dari syariat mulai istinja tuh sampai selesai sholat dan seterusnya, ibadah nang syariat nih, nang zahir nih, semua itu nikmat daripada Allah Taala. Jadi pantas saja hakikat syariat itu adalah memandang nikmat. Maka ujar Imam Al-Ghazali rahimahullah taala, siapa yang memandang nikmat sama memandang aku. Siapa yang bujur memandang nikmat nang daripada Allah sama memandang aku. Ini nang mana paham lah mak. Seandainya anak punya pendapat dan pemikiran yang bujur ketika ia memandang ayahnya, ketika ia memandang ibunya, dan ini adalah nikmat daripada Allah menyebabkan ia diberikan nikmat hidup, maka ketika ia memandang abahnya dengan pandangan bahwasanya nikmat daripada Allah, samanya melihat Tuhan. Kadang-kadang kalau lah kita diberikan nikmat hidup, perantaranya sebabnya, wasilahnya, perantaranya adalah ayah dan ibu kita. Berarti ayah dan ibu kita adalah nikmat terbesar daripada Allah yang menyebabkan kita diberi nikmat hidup oleh Allah Ta'ala yang disebut nikmat ijadnya.
Menurut Imam Ghazali, siapa yang memandang nikmatnya Allah Ta'ala sama memandang Tuhan. Cuma kadang maksudnya kadang sembrono juga bang, kalau bang madahkan memandang abah tuh nikmat, abah tuh ya Tuhan, Tuhan tuh ya abah, ini kan mukol katanya, ini kan sudah belajar tauhid. Ini nikmat, nikmat. Maka kita ini ditangati meminta nikmat. Kenapa? Karena kita ini sudah karam dalam nikmat. Ada karam lagi tenggelam, buntau dalam nikmat sudah. Kenapa nang dipinta rahmat supaya nikmat tadi kada membawa azab. Banyak nikmat nang membawa azab. Apa gurunya nikmat tuh nyaman terus. Ini kendaraan hanyar nyaman, babelanggar napa kendaraannya hancur gigi paculan. Ini nikmat membawa azab ngarannya. Yalah, banyak ada sedikit nang nikmat disalahgunakan menyebabkan turunnya azab dan siksa daripada Allah. Jadi supaya nikmat ini bujur-bujur nikmat, mintalah rahmat kepada Allah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka ansal wahhab. Rahmat yang dipinta, rahmat. Anak nikmat, makan nikmat, nikmat ibaratkan. Kita nih karam di dalam nikmat sudah. Jadi kita kada dianjurkan meminta nikmat, nang dianjurkan kita ini meminta rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Mau bagarak itu nikmat, kau berduduk nikmat. Nggih berapa banyak orang nang kada kau berduduk lagi sudah bujuran. Coba pun renungkan bujuran tuh. Kada gampang nikmatnya pian kau bakami dengan nyaman, kada gampang nikmatnya kau kada hajat dengan nyaman. Coba pian renungkan berapa banyak orang nang bakami ngalih bahkan sudah terbaring di rumah sakit. Berapa banyak orang nang ingin kada hajat nang ngalih bahira ngalih sebagainya bahkan harus operasi. Berapa banyak. Kadang kada tersyukuri nikmat ini menganggap biasa. Coba sekali-kali jengoki orang-orang di rumah sakit itu nah, supaya introspeksi diri. Perlu kita menyadarkan nafsu ini kenapa? Supaya sadar, supaya kita selalu bersyukur atas anugerah pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Mun kada terus kita sekali hilang nih, biar kada keluarga orang kada apa-apa untuk menyadarkan nafsu kita. Kadang kita lupa nikmatnya qada hajat semua adalah nikmat daripada Allah. Banyak orang nang bakami tetangis tungai banyak orang nang qada hajat itu nang nang mengalami nang merasakan tahu itu sudah ya Allah kayak apa. Jadi anu syukuri bujur-bujur ini anugerah pemberian Allah yang luar biasa. Alhamdulillah. Di rumah mun kawa pakaian tuh punya kawa adalah putih besi. Nggih penting. Sebuting barang. Jangan hitam beratannya hobi hitam bang. Nggih. Kada salah hitam pokoknya ada putih pokoknya baju agamis kada putih dah. Ini ada di antara pakaian kita tuh ada putih. Karena menghargai hadis Rasulullah ya Allah, seabdal-abdal pakaian adalah putih. Ini. Jadi menghargai berarti. Ini mau nyenang lain terus. Kadang bisa aja warna-warni itu. Cuma adalah putih di antara pakaian kita. Oke. Alhamdulillah. Kemudian orang yang dapat melaksanakan syariat dengan baik, orang yang bisa melaksanakan syariat dengan tuntunan aturan yang dibuat oleh ulama kita yang bersumber dari Al-Quran dan hadis baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dan semua syariat itu adalah tadi hakikat syariat adalah memandang nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala dan kan merasakan kelezatan nikmat di dalam ibadah
itu adalah hasil dari mahabbah. Kelezatan kita melaksanakan ibadah, baik ibadah tadi syariat nang nyata, karena hakikat syariat adalah memandang nikmat. Memandang nikmat adalah puncak dari melaksanakan ibadah. Hasil daripada ibadah itu adalah mahabbah, cinta. Dan kayak apa aja orang menggawi ibadah, apabila inya kada ada cinta, kada akan merasakan lezatnya ibadah itu. Kada lezat berzikir itu kada lezat, baca sholawat itu kada lezat, puasa, zakat, kemudian sembahyang itu kada lezat, pun kada ada cinta. Jadi hasil untuk mendapatkan kelezatan di dalam beribadah adalah mahabbah. Maka mun orang sudah cinta itu, lihatlah mun orang sudah cinta. Kalau bang kita merenung kenapa yo aku jadi berzikir ini kada ada nikmat mode kayak biasa. Ini kada ada merasakan kelezatan tuh. Jawabannya belum cinta. Karena untuk mendapatkan kelezatan di dalam beribadah kepada Allah, pondasinya, hasil, bahkan awal dan akhirnya adalah mahabbah. Ini cinta dulu. Punya kada cinta, lawan orangnya ya. Wah, dia menyebut nama kekasih teman sudah cinta lezatnya. Lezat dan nyaman. Ini lezat tadi bang. Jadi apabila kita beribadah apakah, jenis kebaikan ibadah ini tadi, kada ada merasa kelezatan, kada ada merasa kenyamanan yang luar biasa, berarti kita belum bujur cinta. Mun kita sudah bujur cinta, insyaallah akan diberikan rasa kelezatan yang luar biasa oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian tuntung tadi sudah faslun fi adabi qada'il hajat, ini suatu pasal pada menyatakan adab qada hajat. Sudah bangun guring ya Allah, kena diterusakan sidin adab guringnya, ini bangun guringnya langsung dengan doa-doanya tadi sudah. Kemudian yang kita ambil kita bawa bulik adalah yang sudah gawian kita hari-hari juga, cuma saling ingat mengingatkan, wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin, hati dan muntung ingat kepada Allah itu dijaga bujur-bujur. Itu diperhatikan bujur-bujur dan dilatih. Kita juga mentesnya kada orang kada tahu apa nang pemulaan kita ingatakan tuh, bini kin kada tahu, anak kin kada tahu, laki kin kada tahu bujuran apa pemulaan nang kita ingatakan waktu bangun guring tuh, siapapun kada nang tahunya kecuali rahasia hamba dengan rohnya, kecuali rahasia Allah dengan hambanya. Anan tahu mun pian kada bakisah, coba kena janganlah bang lah. Kalau panglawan bini, apa yang diingatakan tadi? Ada kanang lain aja. Ini bisa kelahian. Ada introspeksi diri aja masing-masing. Gak usah menilai orang. Punya bini hendak menilai laki, laki hendak menilai bini, bisa berbahaya kena. Kenapa ini? Bisa sambatan akhirnya. Berdusta bisa juga. Yang laki ini hendak jujur, dia lain yang diingatakan juga. Membangun guring itu ada selain. Nang diganang tuh ada selain. Ini ada selain. Allah lain, bini lain. Siapa kata? Ini hendak jujur, kalau dipangkong bini, paksa berdusta, kan akhirnya jadi dosa pulang. Jadi introspeksi masing-masing aja. Kita bangun guring itu. Kita antara hamba dengan Robnya, antara Rob dengan hambanya itu aja. Apa nang kita ingatakan, apabila masih terbanyak nang diganang, nang diingatakan nang lain daripada nang bujur, maka usahakan hendak guring itu barang bujur-bujur musyadah. Allah diingatakan nang hampa tuh, Allah selalu menyaksikan kita, Allah memandang kita, Allah bersama kita, dan Allah qaribun minni, Allah parak mana wa nahnu aqrabakum, ya kah? Walakinnya nih bang, padahal ujar Tuhan wa nahnu aqrabakum, nggih kan parak benar. Kalau sudah akrab tuh kalau sudah Allah tuh dalam Quran mengatakan akrab, parak benar tadi bang. Cuma walakinnya doang, la ta'lamun, kada tahu. Kalau menjaga tahu, lupa dan buta. Akrab, kisah. Gih mudah. Nah sini batarus.
Jasidin, maka apabila engkau hendak masuk ke dalam tandus atau WC sama ada hendak kada hajat atau lainnya. Jadi ke WC itu kada tentu nang bahira bakami aja kada. Ini bisa nang lain juga. Nak basalin selawar kah? Nyada juga minang membahas lo juga ulun gurih kada bakami aja nak basalin selawar. Tetap aja masuk WC ngarannya. Apabila masuk WC ikuti aturannya ini nah. Apabila masuk WC tahu jamban tahu tandus jamban. Kalau nang di hulu sungai banyak Matapura tuh apa jamban gitu lah, jamban sebanggal dah, jamban separuh. Allah. Maka menurut aturan agama kita Islam, mudah-mudahan kita mengikut, yaitu maka hendaklah engkau dahulukan kaki, maka engkau dahulukan ketika masuk itu akan kakimu yang kiri dan pada ketika itu baca olehmu. Jadi penting benar mendahulukan batis kiri. Satu, secara zahir inilah aturan Islam, inilah syariat Islam. Dua, kita hendak mengikut Rasulullah. Nang masuk jamban atau masuk WC atau masuk tandus atau batis kiri tabayang atau gawian Rasulullah. Itu nang iyanya. Nang larang itu pandangan batin kita nang kaya ini pangsa alinya gawian kekasih dan kerinduan. Itu nang larang. Zahirnya kenapa kita qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni, mengapa zahirnya mengikut supaya batin ini mudah memahamkan, supaya batinnya mudah merasakan. Kada sekadar keistimewaan masuk WC batis kiri, kada sekadar syariat, kada sekadar sunnah, tapi mutabaah batin akan merasakan nikmat yang luar biasa. Kayak ini pangpian wahai kekasih dan kerinduan ulun cara masuk WC. Lalu terbayang dengan Rasulullah. Inya orang nangaran masaran itu buntungnya di WC ke meninggalnya ada jadi masalah hati orang kada nang lain lagi digenang. Jujur nah jujur kada keluar. Nggih ampun maaf ya kalau tercerobos sedikit lah. Tahinang kita hajan tuh kada keluar jikalau tidak berkat Rasulullah tuh. Jujur. Kada keluar banyak kami. Ini timbul kulihing bapada anu menyaku dadas pada kami lucu juga ini kada kaganangan dah nang kawa keluar banyak kami tadi berkat Rasulullah tuh kada kaganangan kau beristinja dengan bujur berkat Rasulullah itunya kada kaganangan timbul nak bapadang itunya aja daras itu kolol berarti ini lah ini itu penting benar bujuran. Jadi bukan sekadar kita batis kiri karena walaupun ini mendasar aja kitabnya tapi berusaha untuk zahir dan batinnya anu sejalan gitulah agar sejalan. Nggih. Insyaallah pun pian tahu aja sudah bila salah jangan dilakukan ditarusakan. Babulik keluar dulu. Nak taburuncut guru aja. Babulik bahasa batis kiri masukkan supaya jangan membiasakan salah. Pian ketika membiasakan salah akan rancak salah akhirnya. Babulik masuk batis kiri. Diwasalah. Nggih kada apa-apa, nggih sambil manggana. Kada apa masalah hati kada apa-apa Allah lah. Nggih. Berzikir pun dalam WC kada apa-apa, mun hati itu kada apa-apa Allah. Nah, nggih apalagi bayi musyawarah. Kalau pang ada mau wala kada bolehnya berzikir, boleh aja asal di hati. Mun dibuntongnya tah. Insyaallah anak-anak tahu aja itu juga. Nggih. Jadi batis kiri satu itulah aturan Islam, itulah syariat, itulah ilmu fikih. Kemudian sunnah berarti mengikut Rasulullah. Dapat sudah nang ujar Tuhan qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Dapat sudah berarti ketika mendahulukan batis kiri apa nang dapat? Cintanya Allah. Bukan gampang ini tuh nang dihintip orang-orang soleh itu kadang kita kadang mengerti, kadang kita ini cuma apa? Ketika kita mutabaah dengan Rasulullah, masuk WC dengan kaki kiri, berarti kita mutabaah apa jawaban? Fal yuhibbukumullah. Berarti orang nih dalam cintanya Allah. Meninggal tapi dicintai Allah. Alhamdulillah. Punya hatinya kadang mengganang demikian, makanya lepas juga. Allah cintai kalau Allah sayangi kalau nah itu. Kemudian doanya di dalam kitab sini walau umpamanya ada sama lawan hafalan pian
Atau kada lalu hafalan. Yang paling handap apa lagi kalau Allahumma inni a'udzubika minal khubuthis wal khaba'is itu barang dah. Nang paling handap dah. Bangun panjang mau binata pacirit ya kalau wasan bacaan kasihan. Bacaan itu di luar visi. Lu tancak jauh mintip kurang ramai. Kadang Bang mencandikan ilmu tuh deh. Wawasan ini sudah belingkang masuk. Hanya membacaan lucu juga. Tak dalam ngarannya lah. Ulun gitu. Kadang Bang supaya dijadikan ilmu ngarannya tuh. Patinang kayak itu tuh salah. Nggih babacaan tadi sebelum kaki masuk ke WC. Ini pas saya mana belingkang mana babacaan, sambungannya ada dalam WC lagi. Banyak aja nggak kayak itu tuh nggak bujuran tuh. Satu dulu tuh mungkin kada tapi tahu ilmunya juga asal babacaan dia. Dua kada tapi taperhatiakan bujur-bujur. Inggihnya bila kada tapi taperhatiakan lalu kada mau timbul tuh nggak. Kada tapi mau timbul. Orang nang mau timbul, nang lakas itu timbul, nang hadir itu jua, inya dasar diperhatikan bujur-bujur. Sekali bergerak diperhatikan, sekali berdiam diperhatikan, kada ada gerak dan diam satupun kecuali berkat kekasihnya. Inya ngaran kata tapi terperhatikan, apanya aja, ini paguringan gin, mun kata tapi terperhatikan, munasabak bau masam bulang ini nyaka tapi terperhatikan punya terperhatikan nyaman kalau pokok apa aja kadang kopiah kita gin mun kata tapi terperhatikan oleh bini Allah baunya hapak luar biasa kadang gitu. Jadi bini-bini jualah ibu-ibu nang beisi laki nih nggih melaki seorang nang disayang itu jangan menyayangi laki orang dulu luput juga pulang. Ini kopiahnya diperhatikan, baju sembahyangnya diperhatikan, sajadahnya diperhatikan, apalagi Jumat. Jumat itu disiapkan mun kawainya baju putih diandak, kakinya, selawarnya, semuaan. Andaki. Ini jam 11 tuh siapkan sudah. Jam 11 banjal tuh. Jam 10 lah. Nggih siapakan sudah andakai di meja barataan, kopi diulahkan, nggih wadai diandaki, minyak harum diandaki, sandal dibasuhkan, si katakan munyak ada ke masjid jua dasar kolher habis saya. Nggih, semuaan sudah menjemputnya aja lagi. Ujuran, orang bahari kemes kalau mulai sudah lah di dalam kitab tuh kemes tuh sandal disikat sudah. Inya kan inya ngaran diperhatikan tadi, munyak ada diperhatikan sudah ya. Anu bana baju komanya cari sana nggih. Allah. Anu kopi pang ulah sana seorang. Nah, selamat. Nggih bujuran ganal pahalanya. Karena Jum'atu sayyidul ayyam. Idun min a'yadil mu'minin. Satu hari raya dari hari raya orang beriman. Itu hari Jumat. Makanannya sunat, hukumnya banyak-banyaman. Nang asalnya iwak karing hari-hari ya Allah ini ayam panggang nggak sali atau sate kuda boleh lah terus salah sambat tuh lah ini ujuran Mbak sudah kan bajunya sudah ditapasakan tapinya sudah surbannya diandakakan minyak harumnya sudah kan kopinya lalu wadainya sandal sudah bersikat asik mana lah mudahan nangka itu nah ini Jumat ini nah mudahan nangka itu barataan ini mudahan mama jumputnya aja lagi jam 11 siap ini edun min a'yadil mu'minin ini mudahan jangan cari seorang tapas seorang sana mau hendak berdasi aja nah iya ada bapak itu keindahan ya tapi itu pahalanya gonol besar daripada Allah Subhanahu wa taala kada gempangan. Jangan sampai kadang banyak aduan laki ulun gore kada hakul sebagainya nggih. Kadang ya munnya sudah tugas pian selesai kadang laporan kada ini sebagainya mun tugas pian selesai bujur bajunya disip semuaan kayak tadi insyaallah lagi dihadang nih bang dimandi umai inggih wah inggih bisa gonol kabatan di bari sidin
Alhamdulillah. Anu tuh bang, bismillah tuh bang, amalannya bismillahirrahmanirrahim, kasih sayang tadi bang. Kenapa nang bini tadi mengasih sayangi lakinya? Karena umat Rasulullah bang, karena hamba Allah Ta'ala bang laki tadi. Ini kada sekadar memandang laki, kada sekadar memandang laki ini anak kurang. Ini kadang nggak itu bini ini. Anak kurang juga ini bujur punya anak seorang ngarannya ada laki. Mulai anak seorang tuh jadi laki. Anak kurang doang. Gitu, tapi ini hamba Allah dan ini umat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, berarti mengasihinya karena Allah, menyayanginya karena Allah, dan menyamaninya karena ini umat Nabi Muhammad. Mudahan aku dapat syafaat Rasulullah, mudahan aku dapat syafaat Rasul, mudahan dinya aku dapat syafaat Rasulullah berkat mengasihi sayangi laki tadi. Mudahan laki itu kata lebih baik juga sih. Tapi nya kasih sayang Rahman Rahim dan luar biasa. Nah di sini doanya masuk ke isi dari Bismillah, A'udzubillah minar rijsil khabisil mukhbithi asyaitonir rajim. Ya kalah. Dan pada ketika masuk tandus itu jangan berserta sesuatu yang tersurat nama Allah Subhanahu wa taala dan segala sifatnya Allah dan Al-Qur'an dan segala nama malaikat dan segala nama anbiya, karena yang demikian itu makruh. Di dalam kitab sini makruh. Nah, ini kalau pangkenapian ada guru yang mendakan haram, ya mungkin dalam kitab fikih yang lain gitu. Kan sini ada tulisannya. Ulun bacakan haram kan luputnya dan ya kalau ini di sini ada tulisannya. Ya kalau lah nambah kitab. Nah, ini makruh lah. Yang demikian itu makruh hukumnya. Makruh ingat ya kalau dalilnya lagi. Makruh itu apabila digawe kurang pahala. Iya kalau kayak itu kah? Apabila tegawe itu makruh. Ada ingat kayaknya teh Allah. Wajib, ya kalau sunat, haram, makruh, mubah. Ya Allah. Terus sunat itu bila digawe pahala, ditinggalkan kada bedo. Kalau makruh, bilanya digawe kada pahala, kurang pahala. Kada pahala lagi, pahalanya kurang. Ini kemudian apabila ditinggalkan, ini bujur nah. Bila tegawi makruh itu, kenapa pakai salah aja aja? Karena buka kitabnya di rumah. Makruh itu munnya tagawi kada berdosa. Munnya tagawi munnya tagawi kada berdosa. Munnya ditinggalkan bapahala lah. Punya kada pahala juga sama aja. Ruginya baik gawinya lah. Makruh. Jadi makruh di dalam fikih adalah banyak aja contohnya. Makan bawang mentah makruh ya kalau lah. Masuk tadi membawa ini membungkus bang lain bakurina lah di sini dalam kitab sini makruh. Dan demikian lagi pada ketika masuk tandus itu jangan terbuka kepalamu, dan lagi seyugianya pakai olehmu carpu, alas kaki, garis miring, sandal jepit. Memang sandal bagus, sepatu bolehnya juga. Dan hendaklah engkau dahulukan akan kakimu yang kanan pada ketika keluarnya, dan baca olehmu alhamdulillahilladzi azhaba anni ma yu'dhini wa abqa alayya ma yanfa'uni. Doanya dah ini perlu dihafali. Jadi hendak masuk tandus itu kepala ditutup, jangan kada ditutup. Ini babinian kadang hendak masuk WC mau korinah macul kerudung, kadang anu jobang kerudung kepanjangan sebagian kelewatan batas. Ada juga kerudung sampai tumit nih, itu ngarannya mau kena. Iyalah, tarela babinian lah. Ini kadang ujur cuma sampai tumit, cuma kan ada bang kalau lah. Namun sampai tumit mau kena ngarannya ada kerudung.
Nggih sunat hukumnya menutup kepala. Kajaka kawa di para kuisin itu olakan andakan biar kopiah buruk kah. Hendak jadi kan punya kada ingat membawa tutup kepala nang buruk tadi pakai. Punya kada ingat juga gamis sudah tukupakan. Begamis panjang balik. Nah, mana begamis balik ya kalau punya kada juga bang. Ini tangan ada aja nah tukupi tangan. Ya Pak Guru baca selawarnya. Dikira kan ya seorang di mas kada betul. Tukupi tangan kanan. Tukupi ya, ini nenggaran membuka sebuting, tutupi syuting ya Allah. Jangan membuka kepala di bawah nih di atas tutupnya gitu nah. Dibuka keduanya mau kan. Ini. Kadang apakah caranya maksudnya tuh walau dengan tangan ya Allah, walau dengan tangan kita tutupi nggih. Masya. Ya pandangan macul tuh barang dulu anu belapas pada tutupi pulang. Bujuran enggak bujuran nggih. Nah kawan bersiap anu biar nang ada kopiah kadang nang kata kita pakai itu buruk kesan usus ke wisi tuh tapi nggih jangan dipaling kena anu jangan dan tak wisi pacul kopiah lo cucu betutup ngarannya lah nggih sunat. Nah kayak tadi bang cara mutabaah tadi kayak juga jadi ketika kita menutup kepala berarti kayak itulah baginda Nabi SAW itulah jadi mengusahakan walau dengan gamis kita dibalik ditutupakan supaya kita tutup kepala. Nyata juga nong loco tuh anu tapi kada selawar kada enggih kada ingat kah jadi pas membalik gamis sama kepala pada nang enggih senjata mukmin itu kada keluar berduluan nah ada juga nong loco kada ingat kalah sudah batapi kada selawar pulang kada kita dua bagamis terbuka ada mencungol. Artinya tuh saking hendak menghidupkan mengontakkan karena gawian nang dohir membantu kepada gawian nang batin. Lapas membantu kepada hati untuk di antara niat-niat nang bagus. Kayak itu juga ketika menutup kepala kenapa diusahakan benar nang kaya itu nah Rasulullah nang kaya itu nah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad ketika beliau kada hajat menutup akan kepalanya gitu sampai jer guru-guru kita tutup pilon ka tangan munya kada ingat juga tadi. Wah ini bisa dijadikan buahnya modal potongan nggih kampih kopiah tutup tangannya lagi pada tanda aja nggih tapi dibalik bang kada ingat juga ya apalagi sudah nggih supaya nang kaini Rasulullah kaganangan bah menutup kopiah kepala kaganangan lawan sidinnya kalau nah nggih. Kemudian keluarnya membaca doa dan dahulukan batis kanan, mendulukan batis kanan tujuan karena mengikut sunnahnya Nabi Muhammad SAW sambil membaca Alhamdulillah. Ini di luar wisi lah, jangan dalam wisi. Alhamdulillahilladzi azhaba anni ma yuzini wa abqa alayya ma yanfa'uni. Dan sayugianya disediakan batu atau air dahulu daripada qada hajat itu dan jangan istinja dengan air pada tempat qada hajat melainkan pada yang disediakan padanya qada hajat. Ini kayak seorang bahari jujur aja di situ bak amis situ juga basuh banyak halus pulang ini wisi-wisi ini di wadah kita aja hanyar-hanyar aja kalau mungkin tahun 90-an lah mungkin orang-orang kampung tuh wisi ya kalau ini di pinggir sungai, sungai Tupang jadi jamban, di pinggir pantai di pasir Tupangnya behera dah. Ada memikirkan jarang ya Allah. Nah mungkin di kota mungkin tak ada huluai dah. Perkampungan pedesaan kasihan ke pinggir sungai sudah ada pingalih. Nah, insyaallah pada kena membahas inilah kena. Kita hendak bertahlil sedikit sama-sama mengenang akan orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena kita mengenang, mengagungkan, membesarkan orang yang memang diagungkan dan dibesarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena itu memang tugas kita. Zahirnya wali, hakikat sebujurnya nang ada ilmu di wali itu ilmunya Rasulullah, kemuliaan Rasulullah, kedudukan makam dan semuanya keampunnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan Rasulullah itu rahasianya Allah Subhanahu wa taala.
Ya nang hablum minallah tadi wa hablum minan nas. Mana hendak mencari Tuhan? Tuh di manusia tadi nampak benar kisah Tuhan. Tuh di manusia tadi nampak benar kisah segala kehebatan, keagungan Allah Subhanahu wa taala nampak di wujud alam semesta, terkhusus di wujudnya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kita mengenang Aul Habib Abu Bakar bin Muhammad bin Umar bin Syekh. Nah, mudah-mudahan berkat kita mengganang sidin ganang kita juga. Inya anu bila kita meninggal kena bila rancak kita mengganang orang soleh anu berdiri sidin menyambut kita kena. Berdiri sidin menyambut kita. Karena kita rancak mengganang sidin, kita rancak mengirimi sidin. Kenapa? Supaya kita ini ada hubungan, ada tali yang erat dengan orang-orang soleh, terkhusus adalah wali-walinya Allah Subhanahu wa taala. Supaya maikat tali lawan sidin. Dan juga Habib Muhammad bin Husin Ba'bud Lawang. Nah, dan juga para guru-guru kita nanti disebutkan. Dan insyaallah haul al-muassis al-arif billah Syekh Al-Haz Mahfuz Amin bin Haji Muhammad Ramli Berangkih tepat di 21 Zulhijjah Al-Mubarakah. Nah, ini jadi sekaligus kita mengganang sidin kita sama-sama. Dan Syekhuna Syekh Muhammad Amr Dahlan juga. Cuma dengan satu catatan, yakin nang jagar kita kenang dan kita ganang ini walinya Allah. Itu dulu yakin. Habib Abu Bakar itu gak ada gampang pun, gak ada gampang. Habib Abu Bakar itu pernah berkata, siapa yang ikut mensolatkan jenazahku nanti, maka orang itu kada akan dimakan atau disentuh oleh api neraka. Ada orang ke pasar baisukan, kemudian nukar daging, bulikannya dihabarkan orang, telah meninggal Al Habib Abu Bakar bin Muhammad bin Syekh, tanpa sengaja ia ikut mensolatkan. Daging yang ditukar di pasar dibawa di kantong soalnya. Kemudian dimasak oleh bini sidin, kada mau masak-masak. Ada masak seharian tuh dijarang, ya kada mau masak juga. Kenapa? Oh ternyata bujur. Jangankan batang tubuhnya, daging sapi nang umpat di waktu mensolatkan Al Habib Abu Bakar Muhammad bin Syekh juga kada dimakan oleh api. Ini pangkatnya Al-Qutubus Siddiqiyah, pangkat dan maqam yang luar biasa, sampai bergelar rijalnya wali Allah Subhanahu wa taala. Dan suatu saat kena kawajarah kau 4 haul sidin, ya Allah mudahan. Ini Habib Bakar ini mengatakan, kada kami dekatkan orang yang tidak kami kehendaki, dan kami dekatkan orang yang memang kami kehendaki. Artinya orang yang memang diundang, insyaallah sidin tenang mengundang kau hadir. Jadi kada tentu berduit, kadanya kada tentu itu. Bila sidin mau undang, datang kawa kita. Bila sidin kada mau undang, ada kawa datang. Itu aja tuh. Jadi memang sidin nama hendaki kita para, dan jikalau sidin kada mau undang, memang sidin nang kada mahendaki kita hadir. Nah, mudahan di suatu saat kita akan hadir di haul mulianya Habib Abu Bakar bin Muhammad bin Umar bin Syekh. Mudah-mudahan segala yang disampaikan melalui kitab yang sangat mulia ini Allah Ta'ala beri paham dan mengerti kita barataan, dan Allah beri ilmu tahu yang bermanfaat di dunia wal akhirah, dan barataan kita dimudahkan segala urusan dan perkara apapun, terkhusus adalah masalah batin kita. Mudahan hati ini selalu gembirakan oleh Allah, dibahagiakan oleh Allah, dan disempurnakan kita barataan, diberi ilmu ma'rifah yang sempurna oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selamat dunia akhirah, berkumpul sekolah wargaan dan orang-orang yang kita cintai, dan terkhusus para guru, dan terkhusus lagi ada bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di surganya Allah Ta'ala. Wafat barataan dalam keadaan husnul khatimah bi ghairi syab. Amin ya rabbal alamin. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله سبحان الله بحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله الله يا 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 الله اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين حضرة سيدنا رسول الله سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم حول الله الرحمن الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم أوصل واهد وبلغ وتقبل ثواب ما قرنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك إلى روح المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين ولكل الصحابة والقرابة والتابعين وتابعهم إلى يوم الدين ثم إلى روح محمد رسول الله وإلى أرض صحيح الحول الحبيب أبو بكر المنور سكوا وحبيب محمد وجميع شيخ وإلى الله شيخ محمد سيدنا عبد الغني وشيخ محمد وشيخ محمد ثم إلى روح جميع مشايخنا ومعلمين ووالدنا وقرابتنا وأصولهم وفروعهم إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم
اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليه. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. Ampun, maaf, minta rela badan dunia akhirah. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Alhamdulillah.